Halo guys, aku beli Ginji Joy. Kita buka. Kita buka mainannya dulu ya. Ini mainan. Dapat mainan apa ini guys? Kita bikin angsanya sama ini nih. Ini mama angsanya. Papa. Kita masukin. Nah. Jadi angsa dan mamanya guys. Sekarang kita makan coklatnya. Ini vanilla. Oke. Nah, dalamnya coklat. Ada yang suka ini gak guys? Komen ya. Dadah. Mana aja aku kasih.